récit prend sa source peu avant le début d'une sombre nuit d'hiver, au moment où la claire et protectrice lueur du soleil froid laisse sa place à la froide et faible clarté d'une pleine lune. En cette heure-ci, les chants des rares oiseaux se taisent, les lampes s'éteignent, les villageois dînent, puis vont dormir. C'est également en cette heure-ci que les chouettes ululent, les personnes non fréquentables sortent, et les vieux monsieur comme moi racontent leur histoire. Adossé à un vieux fauteuil, j'observais les flocons de neige, quand, soudainement, sur le paysage immaculé se détacha une silhouette noire. Un jeune garçon, semblait-il. Il avança jusqu'au milieu de la route, puis observa le décor autour de lui. Il semblait avoir atterri ici par le plus grand des hasards. Il s'accroupit et tapota sur ses genoux avec ses mains. Un petit chat sortit d'un buisson et s'avança timidement vers le petit garçon. Il le caressa et le prit dans ses bras. Je souris à la vue de l'innocence de cette vision. Vision, hélas, très brève. La neige vira au rouge. La tête du chat, complètement arrachée par la large mâchoire garnie de deux rangées de dents larges et pointues. Il sourit de toutes les dents de son énorme bouche en écarquillant ses yeux pétillants de joie et de folie. Il avala la bouillie immonde qui formait un mélange de poils, de chair, de nerfs, de sang, d'os et bien évidemment de cervelle. Je faillis vomir à la vision de cette horreur. Il leva sa tête vers ma fenêtre et planta son regard poignant dans mes yeux. Je m'enfonça aussitôt dans le fond de mon fauteuil afin de m'effacer de son champ de vision. Je fronça mes paupières pour tenter vainement de calmer mon vieux cœur fatigué. Je restai ainsi plusieurs secondes, qui pour moi me semblaient être de longues et interminables minutes. Je rouvris enfin les yeux. Je regarde alors timidement et prudemment par le coin de ma fenêtre. Le monstrueux garçon s'était volatilisé, laissant derrière lui un corps de félin écartelé, aux membres et aux organes, éparpillés un peu partout dans la neige qui était désormais rouge sang. Au milieu de la route et du reste du chat était écrit au moyen du sang: Tu es le prochain. Je remarquai la faute sans y prêter plus attention que cela. J'étais sous le choc. Je n'eus pas le temps d'analyser ce que je venais de voir. Dans un coin de ma chambre, accroché au plafond telle une araignée démoniaque provenant des bas-fonds sordides de l'enfer, était l'horrible garçon. Ses yeux sombres ressemblaient à deux perles noires et me regardaient avec envie. Sa bouche était grande ouverte, sa longue langue pendait, dégoulinante d'un mélange de salive, de sang et de restes du crâne du félin. Les coins de sa bouche recourbèrent en un sourire grimaçant. Aussitôt, de longs et noirs tentacules jaillirent de son dos et s'enlacèrent vers moi. Je n'eus pas le temps de les éviter, ni même de réagir. Ils se plantèrent dans mes bras, mes jambes, mon dos et ma nuque. Je les sentais proliférer en ma chair, telles des racines à la recherche d'énergie vitale. Ma vue se brouilla, mon esprit s'engourdit. Une voix retentit dans mon esprit. Dis-leur ce qu'il s'est passé. Sans réfléchir, ni savoir pourquoi, je m'exécuta. Quand ton récit sera terminé, je m'occuperai de toi.